Menua kami tu terang enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu terang ke enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami. Terang ke enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami. Dinga sampi kami. Dinga sampi kami. Selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus nama rita kita. Haleluya. Puji Tuhan. Amen. Haleluya menyadi dalam Kristus kerba kita bup kudus kita ku deka kongsi ke siti bup kudus ke diambil ku ari Mazmur 22 ayat ya ke-8. 22 ayat ke-8 berkata ku bunyi ya, Ko sidap jaku panggai ke pengarap nuan ba Tuhan, awak ke ia ngelepas ke nuan, awak ke ia nyelamat ke nuan ke dikerindu ke ia. Amen. Tuhan naka pengaga tempap ke jari kitai. Haleluya. Naka pengaga. Naka pengaga. Maya betemu siti pengerindu kitai bemenyadi. Naka pengaga. Naka pengaga. Maya betemu siti pengerindu. Sampai Tuhan Jesus datai kedua kali. Amen. Tembak ke jari tai. Amen. No cukup manah. Apai Nuan cukup manah. Aram menyadi kita angkat sekali. Pengasih nuan ngelimpah ba hidupku. Ba hidupku. Apai ku berterima kasih. Apai ku meri terima kasih berkat nuan berkat nuan sehari tu ti disedia nuan kaku sekali dah menyerang Kristus kita angkat ke nyawa ngau jari kita pada kapai no cukup manah. Apai angkat ke nyawa kita lalu mai lagu tu dalam sampi. Kuan cukup manah pengasih pengasih nuan ngelimpah ba hidupku. Oh, apai ku terima kasih. Oh apai ku meri terima kasih berkat nuan sariku ti disedia nuan kaku. Arap sama-sama menjadi Kristus kita angkat ke jari ku berterima kasih. Ku berterima kasih ke hari ti diberi seruran ngelimpah pengasih ngau berkat nuan oh, selalu baru selalu baru ngau nakala nuan ngelengkah ke aku besai pengasih nuan sepanjang hidupku. Sekali lagi kita main puji kita, kita madahkan apa Tuhan cukup manah. Aram nyanyi. Apai, amin. Nuan cukup manah pengasih Tuhan. Pengasih Tuhan ngelimpah ba hidupku. Apai terima kasih. Apai ku meri terima kasih berkat nuan saritu ti disedia nuan kaku. Aram jalan Kristus kita badiau berumah angkat ke jari padahkan ku berterima kasih ke hari ti diberi seruran ngelimpah pengasih ngau berkat nuan oh, selalu baru selalu baru ngau nakala nuan nuan ngelengkah ke aku. Selalu baru enggau enda kala Nuan ngelengkaka aku. Besai pengasih Nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih Nuan, besai pengasih Nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih Nuan Tuhan, besai pengasih Nuan sepanjai hidupku. Haleluya. Selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Sekali dagi kitai ke pagi tu hari Minggu 7 hari bulan 11 taun 2021. Jadi kitai sekali dagi begulai enggau sitak Kapit, Sibu enggau Sibu Jaya. Pia mega terima kasih ngagai gerija-gerija bukai ke ulih enggau kitai live ke pagi tu. Jadi ditu kitai deka nyediaka ati diri empu peda kitai ba kangau sembahyang kitai diambi ari Mazmur 145 ayat 1 ngagai 2. Lalu kita deka nimbal aku ba garis ke dah disedia dia. Aku deka ngemesaika Nuan, O Allah Taala, enggau Raja aku. Aku deka meri terima kasih ngagai Nuan belama-lama iya. Tiap hari aku deka meri terima kasih ngagai Nuan, lalu muji nama Nuan belama-lama iya. Diatu menyadi dalam Jesus Kristus kitai deka angkat bediri, kitai deka bepantun aba lumur 57, O ai Tuhan, alit meh ati aku. Diatu sertai kitai sampi ngaku diri bepenyalah sertai kitai. Allah Taala ti Apai kami, Nuan udah ngaga kami tegal pengerindu Nuan aba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu tegal pengerindu Nuan aba kami. Tegal pengerindu nya, Nuan ke ngasuh kami pemadu badas. Kami ke baruh ati ngaku diri empai rindu ke Nuan enggau pengambis ati kami, enggau pengambis semengat kami, enggau pengambis penemu kami, enggau pengambis penau kami. Kami empai rindu diri sama diri baka Tuhan rinduka kami. Pengidup Nuan endang alam semengat kami, tang penyai ati kami ke selalu nekatka kereja Nuan. Kami suah ngelaban ke roh Nuan. Kami suah enda ingatka ajar Nuan. Kami minta ampun Nuan tegal chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubahka chara pendiau kami kemaya tu. Lalu kami minta Nuan ulih Roh Nuan merintahka chara pendiau kami kenyau ari tu, awakka Nuan netapka mulia enggau pengelurus Nuan alam ati kami, alam ati sampal mensia mega, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Diatu kitai deka sampi alam ati diri empu, sampi kitai. Jako negut ka ati mensia diambi ari John bagi 3 ayat 16. Beketo ku munyi iya, Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Amen. Sertai kitai sampi Tuhan Jesus sertai kitai, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka lam serega. Beri kami sehari tu umbas pemakai kami, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji tang lepas kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi dalam Jesus Kristus, ditu kitai deka bacha betimbal, lalu bacha betimbal diambi ari Masmur 146 ayat 1 ngagai 10. Lalu kita deka nimbal aku ke digaris dia. Puji Tuhan, puji meh Tuhan, O semengat aku. Aku deka muji Iya seumur idup. Aku deka belagu muji Allah Taala aku sepemanjai umur aku. Anang ngarapka tuai mensia, nadai mensia ulih nulung kita. Lebuh sida mati, sida pulai baru ngagai tanah. Nya meh maya semua pelan sida lesap. Beberekat meh orang ke ditulung Allah Taala Jakop, ke manggaika diri ba Tuhan Allah Taala sida, ke ngaga langit, tanah enggau tasik, enggau semua utai ti dalam sida. Iya endang seruran ngamatka semaya Iya. Lebuh Iya ngakim, Iya ngeringka orang ke kena tekan, lalu meri pemakai ngagai orang ke lapar. Tuhan ngelepaska orang ke kena jil lalu ngasuh orang ke buta meda. Iya ngangkatka orang ke udah rebah, Iya rinduka ke bala nembiak Iya ke lurus. Iya ngaga Iya nyaga orang kampar ti diau di menua kitai. Iya nulung indu ke balu enggau orang ke nadai apai indai tang ngerusak orang ke jai. Tuhan endang Raja belama iya. O Sion, Allah Taala nuan deka merintah belama iya. Puji Tuhan! Diatu kitai sama pantun 216 Beri Mulia Ka Apai. Lalu diatu kitai deka besaksi ke pengarap kitai, setai kitai. Aku arap ke Allah Taala, Apai ke pemadu bekuasa, pengaga langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai ke dikandung oleh kuasa Roh Kudus lalu diadaka Maria Darah Tuchi, iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diregang lalu parai lalu ditumbak. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ke pemadu bekuasa, ari nyin deka datai baru, ke ngadu pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ke kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Lalu diatu kitai deka bacha Bup Kudus kitai diambi ari Kolosi bagi 3 ayat 12 ngagai 17. Bup Kudus kitai Kolosi bagi 3 ayat 12 ngagai 17. Beketu ku munyi iya. Ayat 12, Nya alai, laban kita udah dipilih Allah Taala nyadi orang ke kudus sereta dikerindu Iya, rusukka penyiru, penelap, ati ti baruh, ati ti nemu nunduk ngagai pangan diri, enggau ati ti liat. Sabar enggau pangan diri lalu ampun pangan diri enti kita bisi enda nyamai ati ngagai pangan diri. Baka Tuhan ke udah ngampun kita, baka nya mega kita ngampun pangan diri. Lebih ari semua, rasukka pengerindu, pengerindu kena ngempung semua utai nyadi siti, lalu awakka pemaik Kristus merintah alam ati kita, laban semua kita udah dikangauka ngagai pemaik nya dalam siti tubuh. Lalu seruran beterima kasih. Awakka semua jaku Kristus diau dalam kita, ajar lalu rara pangan diri ngena semua penemu dalam, lalu belagu ngena mazmur pantun enggau ngena lagu roh ngagai Allah Taala enggau ati ti beterima kasih. Ayat ke penudi, Dalam semua utai ti dikereja kita nemuka ngena jaku tauka ngena pengawa, kereja semua utai nya dalam nama Tuhan Jesus, Meri terima kasih ngagai Allah Taala dalam nama Iya. Nya aja bacha Bup Kudus kitai pagi tu. Tuhan merekat semua kitai. Terima kasih. Ke dulu um meri selamat pagi ngagai semua kitai um lebih agi terima kasih ngagai um Gerija Sibu Jaya ke udah ngundang tauka ngangau ke baru iya nya dalam ajar tauka dalam bekunsika ayat Bup Kudus ke pagi tu lebih agi sida ke nyaga sida ke nama tu dalam zoom ke pagi tu nyelai. Nitihka Bup Kudus ke udah dibacha ke kitai pagi tu, iya nya hari hari Minggu kena uhh 7 hari bulan 11 nya alai bacha Bup Kudus kitai tadi diambi ari Kolosi bab 3 ayat 12 datai ke ayat 17. Nya alai tema aku ke pagi tu iya nya uhh label Yesus tauka label Jesus. Nya alai peda kitai ba uhh slide ke nangkan ke nya iya nya pasal label iya nya uhh Yesus tu. Nya alai ba dalam kelusi tu uhh tauka ba bacha itu tadi ba 3 ayat 12 datai ke 17 nya alai kitai ulih meda kediri empu ba ayat 12, 13, 14, 15 enggau 17 dia tadi ke udah dibacha menyadi kitai ke udah macha Bup Kudus nya tadi endang iya nya tu baka nerangka pasal iya nya uhh label uhh. Yesus tauka label Jesus nya dalam pengidup kitai. Legi kitai meda enggau nama tu lebih terang agi ke nangkan ke tu, nangkan ke nya. Peda kitai ba intro tauka ba pemuka dia. Dalam semua utai ti dikereja kita, nemuka ngena jaku tauka ngena pengawa, kereja semua utai nya dalam nama Tuhan Jesus, meri terima kasih ngagai Allah Taala dalam nama Iya, ba Kolosi ba 3 ayat 17 ke dibacha kitai ba ayat ke penudi tadi. Enti kitai meda dia, iya nya kitai meda bisi di-colour tauka dalam slide ku nya, iya nya. Bisi helai mirah dia reti nya tu mandangka dalam nya Tuhan Jesus tauka nya label iya. Lalu nangkan ke nya peda kitai nama reti nya. Reti iya tu tadi high label tauka label ke tinggi. Nadai semua utai lebih tauka tinggi ari iya. Iya nya Jesus. Semua utai di baruh ari Iya, tauka di baruh Jesus Kristus. Lalu nangkan ke nya, peda kitai iya nya uhh beselai nyaga nama manah agi uhh manah amat penting ba semua orang ke pechaya tauka arap ke Jesus. Leka jaku Saint Paul ba Kolosi ba 3 ayat ayat 12 datai ke 17 tu tadi ngingatka kitai iya nya sehari tu ngarika sapa kitai au tanya iya ba kitai orang Kristian ke sehari tu. Nya alai udah tentu ba slide dia bisi nyebut iya nya kitai nang sigi ngarika Jesus Kristus tauka iya nya Jesus Christ au ba dalam pengidup kitai. Nya alai enti kitai meda uhh label Kristus tu tadi iya nama tu uhh berindik ba ari segi uhh nama tu keperibadian tauka perwatakan tauka karakteristik tauka ciri-ciri tauka sikap ulah ke kitai Iban iya nya iya nya baka gari ti dikena kitai lalu iya sempama baka gari mandangka iya nya label Jesus. Nuan enggau aku tauka disebut kitai mega nembiak Tuhan udah dipilih nya kebuah kita mesti bisi pengerindu tauka penyiru, penelap, ati ti baruh enggau besabar. Mesti besabar enggau pangan diri lalu ampun pangan diri. Selain ari nya, kitai sama-sama mesti nya ngerasukka pengerindu. Peda kitai ba ayat, jaku tu peda kitai ba ayat 12 datai ke 14 au bisi nyebut iya nya pasal iya nya keperibadian tauka dalam keperibadian tu dikumbai mega iya nya personaliti iya nya Tuhan dalam pengidup kitai iya nya endang tinggi. Lalu nangkan ke nya ba slide. Tu ukai semina gari ke dikena maya Hari Minggu aja, tang mesti dikena dini-dini alai enggau kena belama. Laban Tuhan bekereja dalam diri empu kitai ngambika pengidup kitai ulih mencerminkan Iya. Reti nya tadi nama tu gari tu baka iya nya melambangkan iya nya mencerminkan kitai lebuh kitai ngena gari ukai ukai semina timpuh sekali aja tang kitai ngena iya belama. Nya alai sebaka mega lebuh kitai nama tu ngemai uhh Tuhan Jesus nya dalam pengidup kitai ba nya label iya label ke tinggi. Nya alai lebuh nya anak iya. Nya alai ba dalam pengidup kitai lebuh kitai ngena sifat-sifat nya dia kitai nya uhh mencerminkan Jesus tu nya nyadika label kitai mega. Au. Nya alai nangkan ke nya uhh ba uhh next slide aku nya alai. Aku ngaga beketu Allah Taala kitai meda dia Jesus Jesus Kristus enggau mensia. Nya alai ngambi iya mudah diperati enggau dipahami kitai, kitai meda dia Jesus Kristus orang tengah baka jematan nyadika jalai mensia penyambung ngagai Allah Taala. Lebuh iya di dunya lebuh iya di dunya. Lalu pia mega Jesus nya Anak Tunggal Allah Taala. Peda kitai ba nya beberapa iti ayat Bup Kudus ke bisi nya ditulis aku dia ba dalam Sempekat Baru lalu sebenar ne mayuh chunto ba dalam Bup Kudus ke tau nya nyadika banding kitai. Tang aku ngambi beberapa iti dia lalu nangkan ke nya. Allah Taala nya endang iya empu. Nya alai kitai meda label Jesus tu tauka Yesus tu iya nya Allah Taala nya endang iya empu. Lalu pia mega nangkan ke nya Jesus bempu waris Allah Taala. Peda kitai ba Rome ba 8 ayat 17. Lalu nangkan ke nya, maya kitai udah nitihka Jesus Kristus, dia kitai sama bempu waris nya dalam Tuhan Allah Taala. Nya alai, reti iya ditu tadi, lebuh kitai udah nama tu nitihka Jesus Kristus, kitai sama mega bempu waris nya dalam Jesus ba Allah Taala tauka bepanggai ba Allah Taala. Lalu nangkan ke nya, kitai meda dia iya nya ari Jesus Kristus. Kesatu, maya mensia tauka dunya besaum enggau Allah Taala munyi ko simpul peda kitai ba 2 Korin bab 5 ayat 19 reti nya dalam Jesus Allah Taala udah mai semua dunya bebaik enggau iya empu enda ngitung penyalah sida lalu ngasuh kitai nusui pesan pemaik tu. Lalu ba kedua, mai mensia bebaik enggau pangan diri, peda kitai ba genteran ayat ke dibacha pagi tu tauka sekali tu iya nya ba Kolosi ba 3 ayat 12 datai ke 16. Nya sikap mensia dalam Jesus ti udah madahka label iya. Ari nya mensia ti arap ke iya nyadi kudus. Lalu peda kitai ba nangkan ke nya. A. Lebuh udah nemu pengudus nyalai tauka kudus iya nya jaku singkatan iya. Lalu kitai meda ayat leka jaku tu bisi disebut ba ayat 12 datai ke ayat 13. Idup dalam pengudus tang Anang mai tauka idup dalam pengamah tauka pengerusak dunya ti ngemediska diri empu ngujungka nadai reti tauka nadai guna baka sampah. Nya alai Saint Paul bisi nyebut tu. Nya alai awakka kitai uhh bisi pengudus dalam pengidup kitai lebuh kitai iya nya uhh udah ngelala Jesus nya dalam label ke tinggi agi ba iya nya personaliti iya. Lalu nangkan ke nya ba B, rasuk ke pengerindu. Peda kitai ba ayat 14. Nya alai pengerindu tu bisi disebut uhh pengerindu nya pesan tauka pesau pemadu besai ti ulih ngempung semua utai nyadi siti ba dalam ayat 14. Nya alai nangkan ke nya ba sei pemaik Kristus merintah dalam ati. Ayat 15 Kena meh idup ti bisi pemaik dalam diri empu enggau sesama pangan diri laban udah nyadi siti tubuh dalam Tuhan Jesus Kristus. Nya alai kitai ngena pemaik ke diberi Tuhan nya tadi tauka diberi Jesus nya dalam pengidup kitai ke udah dipandangka iya, iya nya uhh dalam dalam pengidup iya uhh udah madahka kitai. Lalu nangkanka nya ba dei. Beterima kasih dalam muji, nyembah, belagu, bepantun. Nya alai ayat 16 datai ke 17. Nya alai beterima kasih tu bisi disebut ba dalam ayat 16 datai ke 17. Nya alai beterima kasih dalam semua utai ba Jesus ti udah madah ke semua personaliti iya. Nunjuk ke iya endang ngembuan label Jesus. Ketuhanan Iya ti amat tinggi di dunya enggau di serega ti nadai banding. Nya bisi ba kitai taja enda enda semua. Personaliti nya nunjukka Jesus tauka Yesus tu ngembuan label ke tinggi. Diatu kitai iya nya nganti Jesus Yesus ti udah madahka label Yesus diri iya empu agai mensia lalu meruan idup dalam sempurna dalam Tuhan Jesus iya nya tumbuh dalam pengasih, penemu dalam Tuhan ti pengelepas. Sempurna dalam Jesus Christ, iya nya nganti penatai iya kedua kali. Jesus Christ iya tauka disebut kitai dalam jaku English iya nya Jesus Christ is the perfect example to me. Nya alai Jesus tu iya nyadika chunto kitai yang ke paling sempurna dalam pengidup kitai. Nya kebuah kitai orang Kristian ke sehari tu nitihka Kristus nya lalu dia kitai mega deka iya nya disempurnaka. Taja pen enda ulih semua nya dalam pengidup kitai. Lalu nangkan ke nya ba Kolosi. Kolosi ba satu tau dipeda kitai ayat 27 datai ke 29. Jalai sempurna tauka iya nya perfect dalam Jesus Kristus. A. Peda kitai ba A dia, Jesus Kristus dalam pala enggau ati kitai. Lalu ba B, penemu dalam tauka wisdom, Bup Kudus dalam penyanggup lama enggau penyanggup baru dipelajar tauka diajar kitai. Lalu ba C, kuasa Roh Kudus tauka meruan roh dalam pengidup. Nya alai lebuh kitai tadi iya nya udah ngelala tauka nemu label Kristus nya ke tinggi dalam pengidup dia kitai deka bisi personaliti tauka keperibadian Kristus nya dalam pengidup kitai orang Kristian. Lalu nangkan ke nya Diau bebaik nadai bepenyalah, nadai penimpang peda ba 2 Peter ba 3 ayat 14. Nya alai, ku iya, menyadi lebuh kita nganti semua utai nya, kita enda tau enda enggau naka ulih diau bebaik enggau iya, iya nya Tuhan Jesus. Nadai bepenyalah iya nya reti iya idup kudus. Peda kitai iya ke bisi highlight, aku iya ke warna mirah nya nadai penimpang iya nya baka nadai cacat cela. Lalu nangkan ke nya ba slide. Jaku tanya ditu uhh ba kitai baka ni ku kitai deka nemu tauka belajarka label Yesus. Udah tentu ba dalam Bup Kudus. Kitai merati, kitai belajar, kitai beperagam ke iya nya Bup Kudus nya tadi. Dia kitai tau nemu iya nya Tuhan Jesus nya bekeni ke tahap ni ningka ni iya nya label Kristus tu tauka label Yesus tu dikumbai iya nya dalam pengidup kitai orang Kristian iya nya tahap ke tinggi tauka nadai banding. Nya alai kitai meda ke sehari tu nadai orang ulih sebaka enggau Kristus di dunya tu. Taja pen kekadang mensia mayuh deka nyadi tauka deka nunda baka Jesus tu tang enda ulih laban nadai utai ulih dibanding iya nya tinggi. Ari semua utai dalam dunya tu enggau ba serega. Lalu nya ba slide ke nangka ke nya. Lalu ari ari ditu tadi kitai tau nemu lalu deka nunda ke teladan tauka chuntoh iya makin nyadi baka tauka seperti Yesus. Nya alai ba kitai tu tadi udah nemu uhh Bup Kudus madah ke kitai. Kitai deka nunda dia kitai tadi deka makin nyadi baka tauka seperti Yesus ba level iya nya uhh Yesus nya alai nitih ke udah dibacha kitai tadi ba dalam ayat Bup Kudus. Lalu endang mayuh ba dalam ayat Bup Kudus madahka iya nya pasal Yesus tang kitai menyentuh uhh iya ke dibacha kitai pagi tu aja. Nya alai ba dalam uhh slide ke nangkan ke nya enti kita meda. Uhh ba pengujung iya. Ba conclusion aku iya nya ngambika kitai ulih ngarika Jesus tauka Yesus dalam idup kitai enggau bejimat ngena tauka enggau besampi. Jaku Melayu dia kewaspadaan enggau dan doa. Iya nyediaka nama utai dikena kitai. Tauka dia membekalkan apa yang kita perlukan. Nya alai kitai meda kitai orang Kristian ke sehari tu, orang ke arap tauka disebut sebagai umat Tuhan, umat Allah ngarika Jesus tauka uhh nama tu lebuh kitai tu tadi nemu Kristus nya lalu uhh kitai mega bisi bempu waris Label-label Kristus ke udah bisi disebut ditu tadi, enti kitai meda ba ayat iya nya 12 enggau 13, iya nya uhh label Kristus ke bisi disebut dia, iya nya kekudusan. Nya alai awakka kitai meruan uhh nama tu meda Kristus nya enggau dalam agi dalam ba pengidup kitai awakka kitai lebih betumbuh mansang setiap hari. Nya alai awakka enggau tu aku deka mai kitai dalam sampi. Nya alai awakka kitai besampi kitai nyediaka ati kitai datai ngagai Tuhan awakka Iya ulih ngaga kitai uhh baka Iya. dalam pengidup kitai aram kitai besampi sampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami ke endang bekuasa. Terima kasih Tuhan ke pagi tu alai nuan meri kami uhh timpuh tu baru kena kami datai ngagai nuan kena kami inya uhh mempersiapkan ati runding kami merenung firman Tuhan agi dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami besampi ke pagi tu. Kami seruran rinduka Allah Taala nya dalam pengidup kami tauka seruran auska Jaku Tuhan nyadika pemakai enggau jalai pengidup kami di dunya tu. Alai Tuhan kami besampi ke pagi tu awakka nuan merika kami pengidup endang mengkang dalam Tuhan. Nya alai enti semua kami Tuhan udah jauh ari nuan, bai kami nikal, bai kami Tuhan pulai baru ngagai jalai nuan dalam pengidup kami. Kelebih agi awakka kami meda uhh merega reti pemesai iya nya uhh personaliti Tuhan nya dalam pengidup kami ti dilabelka enggau iya nya lebih tinggi ari semua utai iya nya uhh Tuhan Yesus Kristus. Nya alai Tuhan ngetu kami besampi awakka kami Tuhan endang iya nya uhh bisi pengidup iya nya ngembuan label dalam Yesus ke nyadi ke Tuhan enggau Juruselamat kami. Nya alai Tuhan kami besampi awakka nuan Tuhan meri ke kami pengidup ke endang meruan datai ari Tuhan kelebih agi utai ke udah diungkupka nuan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan berekat ke semua kami ke ninga ke pagi tu nemu ke nengah tauka dalam iya nya. Zoom kami ba semayang ke pagi tu. Awakka jaku Tuhan ke dibacha pagi tu iya tau mai berekat ke semua kami ke ninga meda sepemanjai dalam pengidup kami nangkan ke tu mega tauka ba hari ke deka deka datai. Alai Tuhan kami nemu taja pen pengidup kami di dunya tu mayuh utai deka nesat ngelimpang mayuh utai deka iya nya nguji kami tang Tuhan awakka dalam nuan siko aja Yesus kami terus bisi ngembuan ati ke liat ati ke endang iya nya uhh tan dalam menghadapi, dalam bedepan, betunga enggau semua utai tu. Nya alai Tuhan kami besampi ke sekali tu nang nyerahka semua sampi enggau semua peminta kami enggau sembahyang kami ke pagi tu pia mega pengidup kami alam sehari tu hari minggu ari pun datai ke ujung ngagai jari nuan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi. Amen. Shalom bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus uh, ditu datai kitai uh, timpuh kitai deka uh, besampi uh, kitai uh, besampi ngagai Tuhan nama utai ke dipinta kitai ke Tuhan berekat ke semua kitai lalu berekat ke semua kita dini alai endur kita ke pagi tu. Besampi semua kitai. Allah Taala Apai kami ke pemadu bekuasa ti dikala kami dalam Tuhan Jesus Kristus. Nyala Tuhan kami uh, besampi muji enggau meri terima kasih ke nuan Tuhan laban nuan udah enggau tai biko kami dalam sepanjang minggu tu kelebih agi kami uh, deka datai lalu ke muji nuan nyembah nuan ke pagi tu. Nyala Tuhan ke pagi tu kami ngasai ke nuan bisi enggau kami ke pagi tu lalu pia mega Roh Kudus nuan bisi sepiak tauka dini endur kami Tuhan. Nya alai Tuhan kami tu kami deka datai deka mai pekara sampi kami ngagai nuan awak ke nuan Tuhan ninga nya tadi Tuhan. Nya alai Tuhan ke pagi tu kami besampi mega iya nya sida Madam Pirak anak Ringgit sebilik besampi mega ke sida iya lebih agi awak kena Tuhan enggau sida iya berekat ke bilik sida mega Tuhan lalu pia mega besampi ke uchu iya mega ke udah dibesin mega awak kena Tuhan ngerai awak kena nadai nama-nama penanggul lebuh iya udah dibesin mega Tuhan. Kelebih agi iya nya anak iya mega ke gawa Benung gawa iya nya Felicia mega ba uh, barisan hadapan awak kena Tuhan uh, enggau iya lebuh iya tadi uh, menunga utai ke baka tu Tuhan lalu pia mega awak ke Tuhan ngiring dalam semua pengawa ya Tuhan. Nya alai Tuhan kami besampi dan nya Jacqueline sebilik awak kan Tuhan meri sida berkat meri sida pengerai dalam sida sebilik mega Tuhan awak kena Tuhan terus uh, meri sida pengarap ngagai nuan Tuhan. Nya alai ketiga mega Tuhan kami besampi nya Jose Joanna mega laban iya deka nurun tauka nampung pelajar iya mega. Ba poli mukah mega Tuhan. Nya alai berekat ke semua dikena iya ke lebih agi ke pelajar awak ke dengan Tuhan berekat ke berunding iya mega penemu iya mega Tuhan. Nya alai berekat ke utai dikena bejalai mega ke lebih agi nurun awak ke dengan Tuhan ngiring sida iya lebuh sida tadi nurun ngagai endur ke deka dituju sida mega Tuhan. Nya alai awak kena Tuhan meri sida berekat dalam sebilik mega awak kena Tuhan meruan nyaga ngintu sida iya. Nya alai Tuhan nya besampi kami Tuhan awak kena Tuhan terus merekat ke biko kami. Nya alai ku nyerah ke sampi tu dalam nama Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amen. Pagi bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Nya alai bala menyadi ditu aku deka macha kitai jaku pemadah gereja kitai. Keterubah iya Gereja Methodist Iban Sibu Jaya gaga ati enggau tauka sampa kita ke udah meda live streaming kami ke pagi tu. Nya terima kasih ke bala menyadi kitai ke ngintu pengawa sembahyang kitai ke pagi tu. Nya terima kasih ngagai Pastor Dolan ke udah ngajar tauka nya tadi ba live streaming kitai. Lalu mega terima kasih ngagai aku empu mega ke udah ngemai besampi lalu pia mega Cikgu Luang udah ngulu kitai sembahyang ke pagi tu. Keempat iya nya gereja kitai agi bengkeng ditutup anu besemayang lalu gereja kitai deka dibuka nitihka atur ti enggau randau bala komuniti ke bukai. Lalu kelima, barang sapa kitai deka meri sanggup pasal support tauka pemeri ke bukai kitai tau bank-in ngagai pemeri kitai tadi ngagai akaun gereja Methodist Iban Subu Jaya. Lalu tu meh nombor akaun tadi ke pemeda ba celak warna birah nya. Lalu slip bank bank tadi tau dikirum ngagai kita ngagai pederi tauka pemegai wang gereja tulis meh penama tauka alat sereta penuju pemeri kita nya tadi. Lalu ketujuh mega program gereja kena kelembai 3 pukul 8 sampai ke pukul 9 bisi belajar Bup Kudus diiring Pederi Destali ngena Zoom lalu iring deka dipadah ba grup tauka page Facebook. Lalu ke-8 nembiak gereja dipinta meri pemeri ngagai gereja menua diri empu lalu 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 tau simpan kita ngagai akaun gereja kita empu. Tu penama enggau numu akaun gereja menua nitihka sitak. Ditu kitai deka bepantun, pantun nombor 131 Raja Serega Ngatur Mija. Raja Serega ngatur mija lalu nyadung berkat. Upah diberi Tuhan Jesus nadai orang ngekat. Ampun enggau ati nyamai idup meruan berkat. Diberi darah Iya ke parai ka mai nuan ke serega. Bala mayuh nyau di serega suba datai makai. Mayuh agi ditu ngiga berkat enggau besai. Aram utai udah dibelah anang lembau ati. Makai lalu sama serta nama Tuhan puji. Amin. Shalom bala menyadi dalam nama Jesus Kristus. Aram kita datai ngagai meja Tuhan. Awak kita bela nyediaka ati kitai ke pagi tu. Kita deka ngintu sembahyang pemakai pengenang Tuhan Jesus. Aram kita besampi, sampi semua kitai. Jesus Kristus ngasuh semua orang ke rinduka Iya datai ngagai mija Iya. Sida ke amat bendar nesa ati tegal penyalah diri empu. Semua orang ke deka idup bebaik enggau pangan diri, lalu awakka kitai ngaku penyalah di mua Allah Taala enggau pangan diri. Seretai kitai, Allah Taala ke bepengasih, kami ngaku diri empai rindu ke Nuan enggau pengambis ati kami. Kami ke nembiak gerija Nuan, enda ulih nitihka ajar Nuan Tuhan, kami enda ngerejaka pesan Nuan, kami enda nerima pengerindu Nuan. Kami empai rindu ke pangan diri, lalu kami enda ninga ke penusah orang ke suntuk. Kami besampi minta Nuan Tuhan, ampun semua penyalah kami. Oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita besampi betimbal. Dinga ku ulih kita berita manah tu, Kristus mati ketegal semua kitai, orang ti bepenyalah, ti ngamatka pengerindu Allah Taala ke semua kitai. Dalam nama Jesus Kristus kitai diampun. Dalam nama Jesus Kristus nuan diampun. Mulia ke Allah Taala ke madu tinggi. Amin. Amin. Kitai bebayak enggau pangan diri ngena chara tauka numa ke baru. Oh. Kita jaku sampi terima kasih. Tuhan enggau kita. Iya mega enggau nuan. Angkat ke ati kita. Aram kitai meri puji ke Allah Taala Tuhan kitai. Aram kitai meri terima kasih ke Allah Taala Tuhan kitai. Endang ngena endang patut kitai muji Iya enggau meri terima kasih ke Iya. Endang ngena endang patut kitai seruran lalu di semua endur meri besai terima kasih ke nuan Tuhan Apai ke Kudus, Allah Taala ke Meru Bekuasa ke endang meruan, Allah Taala ke angkat serega enggau dunya. Nya alai, sereta enggau semua mensia, enggau semua bala serega mega, kami belagu, kami ngemesaika nama Nuan, kami behari-hari muji Nuan. Kudus, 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 Tuhan ke Petara bala mayuh, langit enggau dunya penuh ulih mulia Tuhan, mulia ke Nuan, Tuhan ke Pemadu Tinggi. Amin. Kudus meh pemenang nuan, berekat meh Anak nuan Jesus Kristus, ngena baptisa pemerinsa, pemarai enggau pengangkat Iya ari mati, nuan ngadaka gerija, ngelepaska kami ari ulun dosa enggau pemati, lalu ngaga sanggup baru enggau kami ngena ai enggau Roh. Laban malam iya meri diri ke kitai, iya ngambi ruti, lalu iya meri puji ke Allah Taala, iya mechahka ruti nya lalu nyuaka sida nembiak iya. Ku iya, Sambut, makai, tu tubuh aku ke diberi ketegal kita, gaga baka tu awakka nyadi pengingat ke aku. Pia mega, udah sida iya makai, iya ngambi jalung, lalu udah nya, iya meri puji, iya nyuaka sida nembiak iya. Ku iya, Ngirup semua kita ari tu, laban tu darah aku ke penyanggup baru ke besemua ketegal kita, enggau orang mayuh kena ngampunka dosa. Gaga baka tu awakka nyadi pengingat ke aku, sereta kena ngingatka kereja besai nuan. Dalam Jesus Kristus kami meri diri enggau beterima kasih nyadi piring ke kudus besaup enggau Jesus Kristus ke nyadi piring kitai, lalu diatu kitai ngerembaika pengarap kitai. Kristus deka parai. Kristus deka angkat baru. Kristus deka datai baru. Datai meh Roh Kudus Nuan ba kami diatu, nengah pemeri ruti enggau ai anggur, awakka nya nyadi tubuh enggau darah Kristus ke kitai, ti ngasuh nyadi tubuh di dunya tu, ditebus ulih darah Iya. Ulih Roh Kudus Nuan, ngagaka kami siti tubuh dalam Kristus enggau pangan diri, besaum pengawa di serata dunya tu, datai ke pemenang Kristus. Kia, kitai berami besai di serega nengah Anak Nuan Jesus Kristus, ulih Roh Kudus dalam Gerija ti kudus, mulia enggau basa enggi Nuan, Allah Taala ke Apai ke Pemadu Bekuasa, diatu, datai ke belama lama iya. Amin. Ditu mija Tuhan udah dibuka. Kitai ke di bilik tauka di rumah kitai empu kitai mega tau nyambut pemakai pengenang kitai dia enggau ati ke besampi sereta meri puji enggau terima kasih ke Tuhan ti Allah Taala kitai. Kai kitai tau nyambut pemakai pengenang kitai. Sampi kitai nyema jaku perekat. Awakka pengelantang Allah Taala ke ngulih penemu mensia ngetu ati enggau semengat kitai, lalu ngasuh kitai rinduka Allah Taala enggau Anak Iya Jesus Kristus, Tuhan kitai. Awakka berekat Allah Taala ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, seruran diau segulai enggau kitai, lalu ngibun genap iku kitai kenyau ari timpuh tu datai ke belama-lama nya. Amen. Kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terang ke enggau penampak kasih Nuan, Dia sampi kami. Terangka enggau penampak kasih Nuan, Dinga sampi kami. Dinga sampi kami. Dinga sampi kami.